Järgnevalt tutvustame teile Pakistani päritolu meest, kelle elu üheks suurimaks unistuseks on meie presidendiga koos pildile jääda. Jüri Butšakov tegi temaga tutvust. Tervist! Kõigepealt räägi, kui oluline päev see su jaoks täna on. Ütleme nii, et ma olen oodanud seda päeva üle 8 aastat. Olen näinud väga, väga palju vaeva, et saada Eesti kodakondsus, et selles mõttes, et on väärt seda päevase ootus, et ma saan olla ja öelda inimestele, et tänase päevas ma olen eestlane. Nagu juba kuulsite, on 33-aastasel Alil täna üks elu tähtsamaid päevi. Ta on üks 70 võõralt maalt pärit inimesest, kes täna Tallinnas talveajas toimuval ametlikult seremoonial endale Eesti kodakondsust tunnistuse saab. Ning radaril on võimalus teda ja tema pere sel päeval saata. Lisaks tunnistusele loodab Ali, et ta saab ka täna presidendiga pilti teha. Aga ma loodan, et ma näen täna nagu president ja räägin nagu ja see on mul on väga, väga oleks väga õhke seda. Ali mõtleb pildisoovi tõsiselt ja asub koheselt turvameestega läbirääkimistesse. Kas võib ühe pildi küsida presidentiga? Arvan, et pärast on pärast poole. Praegu on keskendume selleks üritamiseks. Võib-olla on pärast võimalus, aga ma ei garanteeri. Teie soovite pilti, nemad nagu paljud soovivad. Just nagu ülekohtune kui... Ja praegu nad vestlevad. Ja sellepärast ma tulingi teie käest. Aitäh. Võib-olla praegu need vestlevad, vaata, siis pärast poole ütled. Pärast poole ütled on ka pärast ei vaata. Jah, pole hullu. Ali elab oma perega Tallinna korrusmajas. Ta sündis Pakistanis ning saabus Eestisse 8 aastat tagasi. Ali on pärit Pakistani rahva rohkeimmast linnast Karachist. Oma 20 miljoni elanikuga on see suuruselt 6. linn maailmas. Piduliku üleandmise eel võtab Ali koos abikaasa Stefania ning 5-kuuse tütre Safiraga meid vastu oma kodus. Ali ja Safira on koos olnud 2 aastat. Selle aasta jaanuaris nad abiellusid. See oli Armeenia Pakistani, ütleme, tantsufestival. Ali isa oli Karachi teatri ja ooperimaja direktor. Perekonnas kasvas lisaks temale 2 venda, kes tänaseks samuti kodumaalt lahkunud. Ainuke all kogemus ma võiks öelda, et seal on lihtsalt rahvast nii palju, et sa lihtsalt vaipeal ei jaksa need inimesi neha ja niimoodi. Mm-hmm. Eestis, kui sa lähed, näiteks ma lähen, et praegu hakkan sõitma Keila poole, ma ei näe inimesi. Mm-hmm. Ma lähen sõitma Haapsalu poole, võibolla ma ei näe inimesi. Aga seal ei ole mitte kunagi koht, kus rahvast, nagu Hiinas, kus te näete pildi, nagu tänava peal lihtsalt rahvast käib ja käib ja käib, käib. Mm-hmm. Täpselt sama moodi on Pakistanis ka. Ali armastab oma kodumaad ning tunnistab, et tema kodukohas on enamjaolt rahumeelsed inimesed. Kuid üks halb kogemus on tal rääkida. Me ei olnud, ütleme, väga rikkad, aga me oleme nagu keskmised. Ütleme, nagu hea elu elasime ja niimoodi ja ei olnud vaeva nägema ja ei olnud nagu vaesed. Siis tuttavad poistega, ma mängisin seal krikit väga ja see oli nagu õhtul vaata. Krikit mängisime ja siis me istusime ja tagant keegi pani nagu peale vaata nagu... Koti peale ja pani. Pussi või kuskile. Jah, täpselt. Inimröövijate eesmärgiks oli Ali perekonnalt raha välja pressida, kuid selleni asi ei jõudnud. Asi lahenes paari tunniga. Aga ma sain aru, kes need oli. Tundsid ära. Ja ma olin nagu halu, kui teil raha vaja, te võite minu käes lainata. Te ei pea seda tegema. Aga peale seda ma siis ei usaldanud üldse inimesi ja... Röövi hetkel oli Ali 17-aastane. Aastad hiljem asus ta Karachi ülikoolis õppima naftageoloogiat, kuid tundis, et see töö talle ei sobi.
Uue õppimisvõimaluse leidis Ali Iirimaalt. Õppeaineks sai hotelli ja ärimajandus. Ning 8 aastat tagasi saabuski ta Eestisse, kui ta avanes võimalus siia 3 kuuks tööle tulla. Ja kui ma tulin siia, siis ma otsustasin seda, et peale 3 kuud ma nagu jäängi siia. No mis sind võlus siis Eesti juures? Vabadus. Et Eesti inimesed on rohkem nagu minu moodi, et ma elan oma elu, ei sega kellegi teist elu. Et ma saan olla nagu mida ma tahan. Ma ei pea muretsema, mis kultuur, mis inimesed arvavad, mis religioon arvab, mis community arvab, no need asjad. Aga siis tuli talv, siis oli sellel ajal minus 25 kraadi, siis ma olin, mida ma olen enda elule teinud. Kuid hoolimata karmidest miinuskraadidest, armus Ali Eestisse. Aastate jooksul on Ali töötanud Eestis mitmes kohas. Alustades Tartu hotellist Torpat, lõpetades Eestis tegutseva Norra reisi ettevõttega. Kuid viimasel ajal on mees ise ettevõtjaks pürginud. Tere, Ali. Tere tulemas, Safran & Spicy Jüri. Tervist, tervist. Räägi, mis koht see sul on siin sellel? Nii, meil on siin Eesti esimese Persia restoran. Tegelikult on ju väga huvitav see restoran ka sellepärast, et sul ja teil siin ei tööta mitte ühtegi eestlast. Ja selles osas mina olen ise siin ja 2 tütarlaps, kes töötavad, need on nagu Afganistanis pärit. No, lähme teeme tutvust. Ja ma kutsun need siia pigem. Nii, siin on Hello. Fatima. Hello. Hi, my name is Yuri. Nice to meet you. Sorry, I didn't catch your name. Yuri. Yuri. Yes. Tema räägib vaikselt natukene eesti keelt ka. Ta õpib koolis, paar lauset ta ikka oskab. Natuke oskab. Eesti keel on sul suurepäraselt ka suus. Kuidas sa siis selle nii selgeks said endale? Ma proovisin alguses Kaia kursusele. Teine nädal juba need hakkas õpetama need käändeid. Ja ma olin nagu, see on täiesti vale, et mina ei tea praegu, et kuidas öelda, mina olen, sina oled ja nii edasi ja ma hakkan nüüd käändeid õppima. Ma olin, mina ei lähe enam sinna. Siis, kui ma töötasin Torpetis, seal oli üks vana naise rahvas ja tema oli noode peseja. Tema ei räägi nüüd ühtegi sõna inglise keelt. Siis ma iga päev lõuna ja ütleme ohtusööks võin temaga. Ja iga päev ta rääkis mulle, aga ma ei saanud aru midagi alguses, aga siis iga päev üks sõna või üks lause ma salvestasin endale. Ja ütleme nii, et läks kuskil 5 kuni 6 kuud ja siis ma juba hakkasin nagu rääkima. Sa räägid siis, et sa tegelikult, kui võtta nüüd niimoodi, et sa üldse ei oska eesti keelt ja selle hetkeni, et sa tegelikult juba rääkisid, läks sul 1,5 aastat. Jah. Lisaks Pärsia restoranile on Ali täna ka Tallinna kaubamaja kõrval asuva kebabikohviku omanik. Tervist! Soovite süüa, jah? Mis kõige rohkem ostetakse? Kõige rohkem läheb kui see lavash kebabi frikartudega ja... Palun, pead istu teile. Kui sa mõne inimesega suhtled eestlasega, kes ei tunne sind või esimest korda kohtub sinuga, kas nad on üllatunud ka, et sa nii puhtalt räägid? Iga kord. Eestis elavad inimesed üle 50 aastat ja need ei oska eesti keelt ja sina oled siin ja ma olen nagu jääga. See oli minu otsus, et ma saan Eestisse tulla. Eesti ma ei ole kutsunud mind. Ja kui mina olen siin, ma pean õppima eesti keelt. Ma ei taha midagi ebaviisakas olla, aga see on minu arvamus, et minu otsus oli siia tulla. Muidu inimene alati võib ära minna. Ära Ali Eestist minna ei soovi. Vastu pidi, täna 8 aastat pärast siia saabumist on ta juba abielus ning 5-kuuse tütre isa. Tema naine Stefania on päritolult armeenlanna, kuid Eestis sündinud ja Eesti kodanik. Mida arvasid tema armeenlastest vanemad Pakistani päritolu peigmehest? Loomulikult nad eelistaksid rohkem armeenlast, aga kuna saatus läks niimoodi, siis nad ei olnud nii, et ei mitte mingil juhul. Aga see, et ta on moslem, ma saan aru, et sina ei ole. Ma olen kristlane. Mina näiteks ütleks, jah, ma olen moslem, aga
90% ma ei tee, mis nagu tegelikult muslimid peab tegema. Mm-hmm. Kas see tähendab ka seda, et sa oled seal liha proovinud juba? Eestis? Ei ole. Meil on niimoodi, et kui sa oled väike laps ja keegi ütleb selle, et see siga on halb, siga on halb, siga on halb, kui sa sööd seda, sa saad samamoodi, siga moodi ja niimoodi. Mm-hmm. See jääbki. Ja tema räägib, et noh, kus sa sina pärit oled? Eestlane. On 21. august ja Lii sõidab Pirita suunas, et saada kätte kaua oodatud kodakondsustunnistus. Aitäh teile. Palju õnne. Aitäh. Palun. Aitäh. Kas president läheb minema? Vabandus. Kas ma võin ühe pildi küsida presidendi käest? Praegu ei ole paraks selle kahega. Olgu. Ja. No võt.